Yesu naishe fyonyo. Nipishie na maisi wako wewe mshenzi. Acha kutuvuruga wana mapenzi yetu Tushie hawa bono wa kijijini. Ndakubaza. Ego. Bibi yigeze avyarira iwabo? Oya. Mama yigeze avyarira iwabo? Oya. Kwa shangazi yigeze avyarira iwabo? Ah. Je mukuru wanyu nayigeze mvyarira iwacu? Oya. Kubera iki mutoya mu muryango acagira bino bintu nka bino oya? Uhereye umunsi nturi umugenzi wanje, ntuzusubire kundamutsa, urabona? Dacia, Dacia numa. Bari tuvugane. Dacia cyangwa tuvugane. Mama we hamwe Dacia tuvugane. Hamwe wawe ugiye byose. Sa? Mvuze haguruka ugende. Ubone chéri wanje kambwira amajambo. Mvuze nti haguruka ugende. Chéri, kubera iki? Blaise, nta kubera iki, mvuze haguruka ugende. Chéri we nibiki? Niyo mpamvu iminsi yose ndamutelefone ambwira ndi gusenga nawe gusa amasengesho ya buri mwanya. Bariko ba dadi nta mwanya wo kuronkera, ariko ba dadi wiwe hajya ava inyuma gusa urabona abakobwa beza tuba duhari nyene hano kuzamura nyene nkamuryawe. Kwe kumeza uko. Meze gute? Kunyerura n'ibindi bintu byahatari unkoreye. Imana niyo uriko urayikorera ku buntu. Naje kunyerura nibaza ko atari ibintu byahatari. Cyangwa umbwira amafaranga ukeneye hama ndaguhemba. Imana ikubabarire. Ni iwacu kandi wisange. Undaba ni ibishasha ubonye. Mbisa nicare. Hey! Haguruka umbise nicare. Kirumvikana? Chéri, ubibonye n'ibiki? Be nta na kimwe, ibyo nyine nibyo abavugishwa bigira ba mama pasiteri biragoye. Ariko birantangaje. Oya ni ibisanzwe kaka birahera pe. Ishimwe gushika iwanyu. Nasi wisange n'undi munsi kandi kazi. How's the day, my dear? Oh yeah. Today. Mama Apotre, ugomba uvugishe ngaho ukora iki? Nari ndiko ndasoma ijambo ry'Imana. Wabuze ahandi uja gusomera Bible. Ariko nimwe mwaje musanga ngaha. Chéri, chéri, byihoze. Umviriza. Haguruka ngaho ugende gusomera muri chambre. Ariko byihoze ibyo ntacyo bitwaye. Mureke, mureke. Byihoze, mureke. Ntari bisheri ntari sibyo? Gato kwanza. Mporaga numva ngo abakristo n'abantu ba mbere bumvira. Umaze kubura umukristo ndiko ndakubwira ni mukumva gatandatu. Uri umukristo wahera. Njo nashangala haguruka ndiko ndavugana na baby. Uranyumva? Ako juu ko ndi mukuru. Kuileka kumbe ni mutwe. Niko naongea na mchumba, tafadhali shama nenda chumbani upo. Kwatua. Be. Nakumva gusa ko namutse twararanye. Ariko sinashobora kurara aha hantu. Sheri ntibigutera ikibazo. Chéri, ni ukuri vraiment. Urasi ko ndabakunda. Ariko Nyumvira- kuba norara aha hantu vraiment, mubanye nk'uko. Ivyo kunda vraiment. Be, nyumvira byari mu byonyene. Sheri ngaha je nivyo mvuga irya nyuma. Chéri, ahubwo vraiment, je nashaka ngende. Sheri ndagusavye be, ndakwinginze. Oya, Be chéri, nyemerera. ni ukuri vraiment. Sheri nyemerera turarane sheri. Chéri, urabizi ko dukundana. Kandi ntacyo ntaguhaye mu buzima. Sheri nyemerera be. Chéri, basi vraiment, nta ngwara ndabikwemereye. Wow, thank you. Reneke, uzongeza ryari kuvuga. Nguyu aha nagutumye uko byananiranye. Kujya nabikubwiye ni kujya nyene. Nguyu dati wanyu yananiye. Agenda ijoro buri munsi saa 6 ku mugoroba anatashe. Nibona mba ngiye anarara nguyu akararayo. Yananiye, dati yananiye. Dacha. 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 Ah, mureke kundusha. Nababwiye ko sivyo ndiko ndakora mu nyubahirize. Kweri kutumva wewe. Oh, sinumva nyumvisha. Dacha. Wowe wa mukuru wawe Dacha. Ndamwubahe. Bakubwiye ngo sindamwubaha, ndamubahe gute? Ndamuheke mu mugongo? Ndamuheke. Dacha, uzi nasize mu rugo rwanje nkaza ngaha mu rugo kugira tuvugane na mwebwe. Waruje iwanyu ariko. Si wanyu. Dacha. Tinya Imana basi. Ntinya Imana, ntinya Imana. Jewe se ntinya Imana gusa, ndayubaha, kuko nawe wigira ngo urayitinya. Urazi iyo wirirwa kujombana na badada, uranyumva? Aho rero ivyo bihagara vyo kugira ngo ndayubaha, ndayubaha, ndayubaha. Dacia nawe aramubabara. Jewe none kurara ivyo ni ibintu bisanzwe. Na samedi niyatashe, na samedi None niyatashe. Ntatashe je ni umunsi umwe, wowe iminsi 3, iminsi 4. Njanye nawe warongowe dada, we warongowe wikinze bwinshi. Uyu sutwazi Simoni hapo iminsi 4, 4, 3, 5 ngo ari mu masengesho na badada. Ntuwagiye kujombana nabo badadi bangura mu masengesho. Sister, wewe waratomboye, wagiye, we warongowe waratomboye. Uyu poposha uyu. Hey, ungelijua uyu mwana ni butambara uyigira ntuzenya ubutwazi ibitabo Yehova uwo mubona iminsi 3, iminsi 4, nta n'isoni ugira, ahubwo ntagitaha. Ahubwo mumbwire ivyo mukeneye kumbwira bizima vyubaka, pana kuntesha umwanya vyo ngome ngende. Mwe mwumvikana nk'abavukana. Niwe aguma acokoza, aguma acokonora, asinipandishe ibizunguzungu. Wumvishe aga n'ibizunguzungu. Eh, ntumzura ibisigo. Nabyo muzobigeza kugeza ryari ivyo bintu? Nibaze ko muhejeje nogenda, sico ndiko ndakora. None nako kanya ukabona ko twavuga iki ngaha? Oh, numva muriko muradahura, nico mwongera je ngaho onye. Bikoze narumiwe. Ese uvuga ko iki hakwiye? Ubwiriwe umutima wanje wararushe kubera ubudati. Ariko kino nawe ufise amakosa. Iminsi 3, iminsi 4 urara mu masengesho. Jewe nari maze iminsi mfise amafunguro y'iminsi 2. Oya, ntivyumvikana. Ni ukuri kw'Imana niki, ntabwo nigeze ndara iminsi 4 cyangwa iminsi 3. Amafunguro y'iminsi ndiko ndasenga ndeko Imana agira gute yongerera neza, ndakeneye kwishurwa. Kwishura iki? Kwishure gute? Ubugombe bw'Imana nibwo bwiza. Urantwengeje. Rindira isezerano. Ewe nyamasezerano sha. Karibu. Merci. Ni bon none? Turashima, namwe meze neza? Nawe ndashima vraiment. Okay. Hama Queen niwe yobaye? Queen? Queen muronderera iki? C'est ma copine. Sa? Ntavyo waruzi? Ni wewe mpora numva ngo sha sha sha. Charlie. Sha, waribwe. Umuhungu mwiza nka wewe waremeye gusangira na badadi. Badadi gute? Queen. Queen ubona imbere mu maso si wa Queen w'indani mu mutima. Gute? Queen. Queen wumva, Queen wumve kwizina, Queen urya ni maraya kuri badadi wumva. Ibanza umukobwa ashobora kugenda akamara iminsi 3, iminsi 4 yaraye kwa badadi. Ano masengesho bwoko ki? Urakundana na abana beza twaremewe apana. Bityo birarangura ibyo Queen byitwaza ibintu by'icyago cy'Imana nayo ishobora guhemba Imana gusa. Utabura nteko nini kirarakunda. Kazi gituma ari kirara. None umuntu agendana na badadi bakomera kumusangira bwa. Ndashaka kumenya. Urumva icyo ndiko ndakubwira. None basi Queen Jasumba igiki? Ubwo burara bwo kugendana na badadi. Ndakwinginze umuntu. Niyo mpamvu iminsi yose. Ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Imve ko wisanzuye uri kumwe na jewe basi, sibyo? Niyo mpamvu iminsi yose ndamutelefone ambwira ndi gusenga naye amasengesho ya buri mwanya. Ubu ariko abadadi nta mwanya wo kuronkera, ariko abadadi wiwe hajya ava inyuma. Gusa urabona abakobwa beza tuba duhari nyene, abona kuzamura none nkuryawe kuko agenda umwana mwiza, umwana utuje yakugirira akamaro, apana barya bigendera byo kwa badadi. Se n'utwiso twiza, akazuru keza, agakwafe keza, ah? Ntiwibwe. Nta kundi kweri. He Queen, jewe nakubwiye kuva ejo umesurire, wowe wishinga ayo mabibure yawe no kuvugishwa mu gitanda vyakunaniye kuvyuka uje kumesurira. Raba ukungene nambaye, ntuva mw'iyo nzu. Urava mu rugo ushobora kubaka. Fyanya! We, usinipandishe wazimu, we usinipandishe bizunguzungu. Mesura izo mpuzu ntuva iyo, bishobotse uno munsi wirirwa iyo, mesura. Ndiko ndavuga uburofa, mesura utamesuye ntuja mu bwo busengesho bwa busengesho. Yakorera muri chambre, umenyera amena amatwi. Bomora, bomora, pastor araguhereza amahera yo kugusubiza. Mwenda wazimu weye, nyanyanya, mesura. Mushenzi we musenge wewe, mesura. Ugura basi tubambure tuvugane. Tuvugane iki? Naje ndi mukuru wawe. Tinya Imana data. Ninyi Imana, ndayitinyire he? Jewe ndayubaha sindayitinya. Mesura kandi n'Imana iraduka umuntu amesura, mesura. Ugura basi, nawe mesura, ahugaye, ugura basi. Wewe, mama maombi wewe. Twashimiane, mesura, mesura iriyo nyene. Basi ma telefone yanje telefone pasta namwe ko nabidakunda batoro. Ndamuguterefonera. Data ko umudayimoni data ya nukuru. Ndi nyina wa dayimoni, je sindi umudayimoni. Data ya. Nyenye. Kandi ukarugomora. Wewe kwiruka bomora uwo muryango, ura telefone pastor azana amashikanwa kuwukoresha. Ça va chouchou? Ça va. Yo, karibu Fafa. Urakoze chérie. Yego. Ndakumbuye. Mana yanjye aha hantu se kapitali hajya imbere. Queen, ko Oui, usanzwe Francine. utaritegura kandi amasaha agiye nayo mu bitenge tuje gusenga. Bimeze biti, chérie? Fafa, ntibyakunze ko nja gusenga kubera ko data impuzu yazugaranye. Pole sana. Yatugaranye na Habibe nuko yayitaye hanze, sinari no kuyironka. Mugabo ndashima Imana, ndasengera ngaho, Imana iranyumva. Ariko genda usenge, uraza kunyibuka. Queen, tugende gusenga. Imana, ego birababaje, ariko Imana nibaza ko itaraba impuzu, Imana iraba umutima. Ndakwinginze rero tugende gusenga, ntusibe. Tugende tukonyene. Nyabona byari byo, ariko mbe nabi, Imana iranyumva, Imana iranyumva, yabigize abibona kandi Imana yabibonye. Yabigize abibona. Gerageza c'umukristo rero kwihangana. Queen. Oui, Francine. Ubaze nawe na dati yamubanye nabi. Datia, ibya datia ni birebire, Fafa. Uretse ko umukristo mugenzi wanje, ibya datia ni birebire, datia. Ndakubwira ikintu kimwe, tubanye nabi cyane rwose. Sinogushazi, turakundana. Ariko bayeho nihangana. Ibyo ndiko ndakubwira, sister, utariko urabyumva. Honyine akarore ku wa mbere yazanye ba apôtre 90% haba rumwe, birirwa ngaha mu nzu guhera 6h du matin gushika saa 9 z'ijoro. Ariko vraiment, sister, bwira ayo masengesho ba apôtre barimwo na Queen yari amasengesho nyabaki. Ibyo ntibihetse, afata 100 000 zari ngaha za stock, agenda kwiyemeza amabati kuri église. Nyoberwa kumenya ko agomba yabe bishopine. Je nta n'ikintu na kimwe nzi. Ikintu rero cyambabaje, cantuntuje, cyambabaje, cantuntuje, ego bose je ndemera ndayerera. Muga navuye ngaha natetse imikeke, ndacopora neza, ndagenda. Nagarutse sanga yahamagaye ba bapasiteri biwe n'ababishope bose, arabahamagara, bagira dinye kuri ya mikeke nateka. Amagufa, sister, barahekenye. Ikintu rero gisigaye kimbabaza zigenda, we nasigaye ateka nkagaburira, akagaburira ibijumbu kandi twazumye inyama. Ndababaye, ndatuntuye, ntugire ngo nze ngo n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Amahera ari ngaha mu nzu, nanyemera yuko nkurako. Ndababaye, icyo nyumve ko nunonye, ko nunonye nakingaburira akubere yose ayizana ngaha kunyangaza, sinzi ko ngabaye mu ishengero. Birambabaza, birambabaza, sister, je ndarushe, ibintu biramaze kundabira. Datia, mwana wa mama, reka kugira ibintu nk'ibyo, tuganire. Oya, reka tuganire. Umbwire sister, je ko nari umwana wo ngaha muri uru rugo, ibyo byose je nkeneye kubimenya, je nkeneye Datia, kubimenya. Datia, otekeza tuvugane. Sister, umbwire iyi nzu ko isigaye y'ababishopu, kurara yose iraza igaherera mu nzu, bakarya, bagahita bakanyibagira. None jewe ni umwana mwavuye he? Sinavugiye nabi, sinakuriye ngaha, sister. Je ibyo bintu biramaze kundambira, sister. Je ubikunduje, sister, je ndarushe kuri nawe yigira umukiristo wo kuri rimwe no kuri kwimana. Nakubwije ubwakwinda, nakubwije ukuri, nakubwira ko bibara umukiristo nk'Imana igena natazuye kandi uru rugo rwahindutse ko ababishopu, rwahindutse ko bakurariza. Je sigaye no gusubira kubabona ngaha, je sinovyibira canke mubwire ko jewe navuga muri uru rugo. Jewe ndabimenye, je ndabimenye, ntabwo nkunze mbona inzara nta na bizuma nicyo pasiteri aba yazumye, nicyo bishopu aba yazanye ngaha. Je sister, jewe ndarushe, jewe ndarushe. Datia, Datia, numa. Banza tuvugane. Datia, cyangwa tuvugane. Mama, we hamwe, Datia, tuvugane. Hamwe wawe ugiye byose. Datia, cyangwa tuvugane. Reka kurira, kwamamaga dutore inyishu ibibazo dufite ngaha. Wamamaga nka mukuru wawe, dutore inyishu y'ibibazo biri ngaha. Tuganire, duhuze. Sister, je ntituvukana? Yego. Kwina ntituvukana? Cane gose. Nawe ntituvukana? Yego. None ibintu kwine agirira jewe kweri ndabavugamo canke je ndukona kumuzanano? Turavukana. Ibyo ngibyo rero birahetse. Ubu kwina ari yaraje ingeso yo kuzana abapasiteri n'ababishopu bakarara mu nzu. Mbwira, muri iyo nzu baba bariko barakora iki? Jewe atamaze vyose katabyumva, ndiko ndabona. Datia, ibyo byose ni ukuri. Sister, ibintu biri nga muri uru rugo, ibintu biri nga muri uru rugo. Ni amasengesho afatanije n'akavuyo gusa. Ukazona umwanya umwe pamparararara, undi mwanya coye. None uwo mwanya babo bahoze baba bariko barakora iki? Mwe bariko baravuga. None mwe mbere ari nyamurage ntavuga. Ndavuga. Kwini ibintu yigira nawe yigira umukiristo muri rimwe n'umukiristo muri 90. Je sindavyemera ivyo. Sindavyemera ivyo, n'umuntu kubihagurukira birarenze. Dacia mumefata ingingo nkamukubana muri uru rugo. Nukuri kwimana raba uregere birarenze ihaniro. Kuko nta kuntu imitungo y'abavyeyi ashobora kuyigira, sinavyumva ibintu Aba byagenze. Bishop birarenze, ararengeje. Ngira ndamuronde je tuvugane. Wewe urazi ko watunaniye. Inde jewe ngo ndi umwana nekereje, watunaniye ni Queen, niwe yirirwa arakora n'ibintu bitaba basinzanye naje ndabikora bikaboneka. Wewe watunaniye. Queen ibintu akora sister ariyorobeka ntayo udagurisha Yesu. Ahubwo we ntumuzi. Wateye isoni Numuzi. kugira Numuzi jewe. Queen niyisubireko. Urazi rero Dacia, mumereshe ibintu byose twe na Queen twese tubivugane. Jewe nagutwicarika na Queen, genda wicarike Queen wenyene nkuko nanje nakwicaritse je nyene. Je sishaka kwicarana na Queen, sishaka. Kubera iki? Mumbesha gusa. Aho mutavugana muvugana tuzotora inyishu gute? Je genda mwicarane we muvugane, je byo kuvuga ngo je na Queen twicarane nicyo kunda. Sawa, nta kibazo. Ndamurondera. Murondere nyene. Dacia, ibyo tuvyibarire mwana wa mama. Mbe wa muceri twarima ibubanza wo bimeze gute? Turya muceri nyene ni birebire uzoba ubibona. Kubera? Nene nturi ngaho uzoba ubibona. Shushu be izire izisha. Antine mwambia akugurire jus. Bizu bizu akabizu ndakugurira jus, sibyo? Anashakurije umwana akanyije n'ubwoba. Ntihatari biragoye. Ngiye. Wowe ubaye polisi wambaza iyo ngiye. Ngiye aho nshaka. Ariko umenye ko ndi mukuru wawe. Uko bazi wari ugiye nta kosa nkoze. Uri mukuru wanje kuri papa, kuri mama, mugubu nije ngiye kugira iki? Kuba mukuru kuri wewe. Nta makuru ufise. Akarere kariko karapangwa. Akarere? Datia, ivyo bisobanuye iki? Dawa yako iko jikoni, karibuni hivi nitakunywesha na kijiko. Upo? Mu izina rya Yesu. Nimezama katika kila kirefu cha hodari na Dacha. Mwah, thank you babe. Baby, so that tuna Yesu naishe fyonyo. Nipishie na maisi wako mshenzi. Acha kutuvuruga wana mapenzi Tushie yetu hawa bono wa kijijini wenye wajui vitu haya mapenzi. Usiku. Akatoa marido. Machama yacho yasho hapo sheri. Achana hawa bono shatujiralie sha. Nasikia tu utamu tu hapa nasikia niko iba nita paradiso. Kutahora untemberera bikunzanye n'amahoro nivyo bishasha numve. Oya masha, nenda gukumbuye. Ahubwo ndakubaza. Mwe na Queen mubanye neza? Kagize ba mama apotre kwa jina la Yesu. Jewe na Queen. Je ndumubwire no stress. Ivyonye vya Queen vya ibiki n'ibiki n'ibiki. Wapi? Aho kuvuga ngo je tubana nabi. Oya ahubwo. Abana nabi n'abanyeshengero b'iwanyu, amakuru ndafise 100%. Yari yambwiye ngo mufitanye ibibazo nawe namwitenge tuje gusenga, sanga harugaye ngo amugaraniye impuzu. Jewe? Naje gusenga. Jewe? Yego. Ndamwugarana? Yego. Jewe nyene? Ahubwo ico womenya, urya musi nyene yari yanyugaranye, chambre yari yahindutse mpimba, n'akayaga arakayaga n'akarere ko abantu baje ngaha anye. Queen urya ni umwana mubi. Queen arangije aha, ubundi ho naha nagera aha ubundi mwezi uzo ndamudawa. Queen ujyanye no gudondagurira ingo z'abantu bajya kuri église bajya karabomora singano. Queen ariko arasenga, ararira, akiriza amarira y'ingona gusa. Sinari nzi ko ameze uko. Queen ni amakuru se hajya na urana n'urya pasiteri wanyu, urugo rwa pasiteri hajya n'uruko kubera Queen. Sa? Queen urana hajya abazungu bagize ico bamara kuzana Bibiliya, abapagani basigaye binyegeza muri Bible mutwara ubutabo. Wogira na abakristo nayo musumbwa na jene ngaha mu Yesu Kristo, nuko bimeze. Queen urya ni indaya imwe ya mbere, muga bucece bucece dasarisha, muga maketa ya mbere. Oya, uramubesha. Ukunda mubona Queen, mbona n'umwana mwiza asenga. Sawa, ni umwana mwiza. Wani uriko guhebana na chéri wawe, amakuru warigeze uyanga? Oya, ntavyo nakubwiye. Mbere ndaguhe bishasha, Queen niwe yaguteranije na chéri wawe. Byose byavuye kuri Queen. Je telefone ndyamye numva ariko araguteranya ngo naguhebe, ngo ntiwipodora, ngo sinzi, ngo ajane n'abakobwa b'iki gihe. Queen niwe yaguteranije, kandi n'amakuru rero mashasha gusuze wihorere, ubu mbere basigaye banakundanye. Yo Mana yanje, oya, ivyo bintu sindavyihanganira. Basigaye banakundanye, baza no ngaha. Ujya pasiteri wanyu yirirwa ngaha, ibintu kwinagira n'urya mu chéri wawe. Je ndatwa hirya ejo bararanye, yaraje ngara yaramubonye yinyavya muri chambre gusa, ndikawukira muga nabonye ko ari urya mu fiancé wawe. Musike bageze muri chambre umu chéri wanje? Eh, utabyumva uriko urarota. Oya, ndiko ndarota ibintu. Aho Queen na chéri wawe ubasigaye ari bibimbimbi. Sa? Eh. Basigaye bagera kuri étape sa nuko baje kuryama? Queen harya ubonye ariko arakwiyeza ko tuje gusenga umwana wa Dawidi, wogira ni mwana wa Dawidi nyene, urya ni mwana wa Aburahamu ujyanye ariyorobeka, ariyorobeka. Queen ariyorobeka, imaraya ya mbere. Queen ubuzima bwaramurembeje, urana hajyanye muri mu masengesho. Queen n'amafaranga urayiba mu mashakoshi. Oya, ndakwinginze, keza ngaho uje numva bindengeye, sinari nzi ko ari uko ameze. Urana n'aka gasa yakibye mama Apotre, arambwira ati akaretse Yesu ndokamara we. bo kamfatana ndayikugabiye. Queen ntabwo we, Queen ntawe uzi, uramwumva. Shako naho ndabona ari umwana mwiza yitonda usenga, ahubwo nari nzi ko ari ufise ikibazo kuko Mubona ni rya nzobe gusa no kwiyorobeka n'akabibiriya n'ibijipo nkanuze umubone gusa yigirisha ubundi bwo. Queen urya Queen Sa? Uramumbaza, jewe ndamuzi na mukuru w'iwanje wenyene yahora amushigikira avuga ngo ni umwana mwiza, akambwira ati wewe ijuru ni iry'iwawe, ahubwo Queen aribesha. Shadawe, ukuntu ahebanye na chéri wanje kubera yuko Queen niyo source bw'abana na chéri w'iwawe Queen. Ruhuka. Abantu dusenga, kubera ko dusigaye tumeze uko? Mwuzuranye uburyarya, ubona Queen ariko ararira mu gusenga rero. Amarira, Mana we, Mana we, amarira y'ingona gusa. Queen urya ni umwana mubi. Queen urya hasigaye ko amana ko atanga n'ishano ryonyene niryo rishiga, ariko usanga naritanga nta makuru nigirira. Dutabaye kure. Queen ni umwana mubi urya, ni umusuma, ubumaraya, ububeshi, guteranya ingo z'abandi. Ubu muri église no kubwira no kudundagura ingo z'abantu ariko arabomora. Queen nta nizobona kwemera muga ariko araza imbere yawe akwereka je ko ndi umwana mubi, sinzi iki, ubundi je ndi umwana mwiza utuje utekereje, ahubwo isa ndunda ya mbere ibesha. Queen ntubona ivyo Bibiliya mu munsi Imana azingurira Bibiliya yerekana abanyakinyoma, Queen je ndaza azoba uwa mbere. Niyo mpamvu rero nakubajije ko je natashe imbabaye gata abantu b'abakristo nkatwe twubana nk'uko mudahuza. Nari nifuje ko mwohuza n'ukuri, ariko ndarengeye ku makuru numvise, Mana. Reka, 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 reka. Urakoze kumubwira. Yesu ashimwe, Fafa. Urakoze. Ewe, Yesu ashimwe y'ibiki? Ahubwo naje kukwihaniza umugore wanje Blaise, kumbe rero wamutwaye. Blaise? Ubu Blaise nawe ni uwawe? Uri kurizimagiza kuvuga ko utamuzi kandi ari mugendana, uzi ko unamukunda. Queen kizwa neza. Jewe Fafa? Wewe nyene Queen. Jewe Queen? Uzi ko namupfiriye, ndamukunda, ariko uhemuka umuntwara. Uwo kubona ngo urasenga, uwo kubona winjira mu mwuka, uwo kwibaza ko uri umuntu muzima, naho ntiwapfuye kera. Umugabo Queen, uzi utwara rwawe nta soni. Jewe? Ako wakijijwe neza, wambabariye. Uyo Blaise we ninde, nuwahe? Ni umushari wanjye, niwe wamutwaye. Urambeshoye, nabyo nzi ibyo vraiment. Queen, barakumbwiye, nudakizwa neza uzohura n'umwaku. Jewe Queen? Wowe nyene. Urambeshoye, Imana ikubabarire. Fabransi, ninde se bikubwiye ivyo? Je barabimbwiye vyose, nubwo wowe ugenda unyiyobeka ko ngura umugenzi wanje, kumbura inshuti mbi, indyarya gusa. Jewe Queen? Kumbe ari ukomeza, Queen. Oya. Ntuze usubire no kumvugisha, sinkukeneye mu buzima bwanje. Francine, urambesheye, ntutwagwe n'ishavu na Satani, nukuri ntabyo nokora. Uhereye uyu munsi sinari ko ari ukumeza, uzi urukundo kuntu rubabaza. Urambesheye vraiment. Uzi amajoro naraye mpangayitse kubera wowe untwarira umugabo wanje? Uzi urukundo namukunda? Sha, simfise uko nokwisigura ko, ariko Imana ikubabarire. Queen, uri umugenzi mubi. Uhereye uyu munsi nturi umugenzi wanje, ntuzusubire kundamutsa, urabona? Mariyoni. Urakoze. Ndashimye. Nashimwe. Mbe wundi ari hehe? Ubwo ariho yaraye. Dati ari hehe, yaraye? Ndaguha intebe. Niyo nyene. Queen, ahubwo bo muri urugo mumeze neza mwebwe? Sha, muranduhije pe. Waberewe, grande sœur. Ntegerezwa kuberwa. Ntari njyajya, ntegerezwa kuberwa ndi mu Mana neza. By'ukuri umuntu ari mu Mana, ikintu cyose yambaye kiramubera. Atabujyanye. Yego. Mbe dati yari hehe? Dati yasiho yaraye. Dati yango siho yaraye? Yego. Cyane si wowe, cyane niwe wamwirukanye? Numwirukana gute? Ibyawe byaramenyekanye sha, ingeso mbi gusa. Uwo kubona niyo nzobe yawe n'ubwiyorobetsi, canke muraje ubusa wazanye korale yawe yose. Cinsa na korari? Iyihe korari? Navyuzi, canke b'abapasiteri bawe, b'abakozi b'Imana bose baragushoreye umurongo. Jewe abakozi abihe bikozi b'Imana, jewe ni? Ibyawe byaramenyekanye, mwana wa mama, byaramenyekanye. Nta n'isoni, winyegeza mu Mana gusa. Jewe nazanye korari, nazanye abapasiteri? Murazi Jewe? ubusa, uzana abagabo mu nzu, nta n'isoni. Queen, je nka mukuru mw'uru rugo, umefata ingingo. Fata ingingo. Sinokwemera ko urumva mudukoze isoni, nawe wibaruka mu Mana, bateye isoni pe. Urazi ikintu kimwe, ubu nyenda ndahinduye, ubwo n'ibintu nawe nategere ndabihinduye. Oya, gusa ndibutse ivyoherera ngaha, ubu birahindutse. Urazi udahinduye, mefata ingingo nk'umuntu mukuru ngaha muri uru rugo. Datiye si mutoya wacu, nzoza nugare inzu, datiye namutware mu rugo iwanje, hamwe nawe utekera utwawe, uje kwa ube mu gipasitori. Ibyo wahisemo, wigira ngo uri umukristu, wewe uhinduke ubundi birakugoye, mwana wa mama. Mkuki kwa binadamu ni mchungu, ila kwa nguruwe mtamu. Unasikiaje? Alo, mambo. Nimekwambiaje? Dawa yako iko jikoni, karibuni hivi utanywesha. Ushaona? Akazugaye kugurisha amakasha kwanza nta bintu byo kugurisha, wowe ni kwa dadi hama nanje aha tudiri tugenda neza mtoto pisikali upo kayosha kafasha upo banamwita mama Edione afashe ingingo ni mujisho mi naye nani dada pisikali wewe Mama Bodre, haleluya, levo sakata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mama Bodre levo sakata shrede. Mama Bodre, chesto ratano. Rebo sakata shrede. Hii moya. Mwa mwa mwa. Sa Sheringa Nishiri kumwe mufise ubwoba uyu muntu muzinanye. Murazinanye? Mumye ni he we nibiki? Kuza ngaho utera induru. Praise kumbe nukumeze. Meze gute we nuzo vyaheze wewe? Hagati yanje nawe byararangiye. Breze uvuye kuri Queen ugeze kuri Datia. Siniko ndagutahura. Queen? Queen ni giki? Queen ni inde? Queen ni intara ya hehe? Ntahora mu bikijewe. Uwo Queen ni giki? Queen ni inde? Umusheri wawe, Datia yambwiye ko ari umusheri wawe. Queen ni umusheri wanje? Yego. Uwo Queen je umbarira je Queen ntawonzi. Sheri wanje ni Datia. Uwo Queen nawe jewe ntawenzi. Oh my God. Datia. Wesi wambwiye ko Brady bakundana na Queen ari we ntwaye umusheri wanje. Civyo nabikubwiye ryari? Yesu uri umukobwa w'indyarya nukumeze. Datia uri inzoka nkuko. Kubera kumeze uko. Meze gute? Yesu we umukobwa yiyorobeka uteranya sinari nzi ko ari ukumeze. Ni nka majambo uzanga utera mu rugo rw'abandi. Aho hose uri uvuye. Subiye mvuye. Oya ndatangaye cyane. She Queen ninde? Queen ninde? Wamusenze. Niwe uta Queen. None uyu nawe ibyambarira ngo mvuye kwa Queen ngo ngiye kwa Datia navyo nibiki? Sinzi. None wewe. Je nawe byararangiye. Simbona ikintu gituma ukinyiruka inyuma. Umeze neza. Ni sawa. Queen icarage ndagukeneye. Habaye iki? Ndagukeneye Imana ni data. Icara. Imana ni data. Queen, nasanze dupfa ubusa. Ikibazo ni data. Aho. Je naye nagushavuriye ngo ndakurakarira cyane nibaza ngo ni uri umuntu mubi. Nukuntu naye ndakuza usenga uri umuntu mwiza. Ndakwinginze umbabarire. Natwawe n'ishavu. Nanjye ubwanje byarangoye gutahura kubera data. Rero ndakwinginze umbabarire. Niba yaduteranije. Yambwiye ngo wantwaye fiancé wanje umusheri wanje twari turi kumwe. Nguyu Blaise. Dati yani yaduteranije ngo wantwaye umusheri wanje. Uyu niwe Blaise. Izina rya Yesu sinenda namuzi. Byarangoye kwakira ariko umuntu yabikoze ni Datia. Je nafashe kuri umwana mubi cyane cyane ndashavura cyane. Ariko ndakwinginze, ni ukuri nasanze dupfa ubusa, umbabarire. Narakubabariye kuva kera, kandi nimara mwijira ukabarira na Dacia naramubariye. Queen, Fafa, by'ukuri nagombe se n'ubasaba imbabazi. Bless, haguruka ugende. Sa? Mvuze haguruka ugende. Ubone chéri wanje kambwira amajambo. Mvuze nti haguruka ugende. Chéri, kubera iki? Blaise, nta kubera iki, mvuze haguruka ugende. Chéri we, nibiki? Queen, ukuri nagombe ndabasaba imbabazi, mumbabarire. Narakubesheye, naguteranije nabo musengana. Ma chérie, naraguteranije n'abagenzi, nakuvuze nabi nkuvuga uko utari. Queen, n'ukuri ndiyagiriza, naragucumuye ko ncumura niyo mwijoro. N'ukuri ndagusavye umbabarire. Nawe ntiyari wewe, yari Satani. By'ukuri nanjye siniyizi, sinzi ngo ndinde. Narakubabariye kuva kera, nawe ntiyari wewe, yari Satani. Fafa, ndakwinginze nawe umbabarire. Dacia, wumva amahoro, narakubabariye. Urakoze, Fafa. Nakubabariye kuva kera utaranasaba n'imbabazi. Ntiyari je, nanje ubwanje siniyizi, sinzi ngo ndinde. Bose ndabasabye muri rusange, n'ukuri mumbabarire. Nawe ntabwo ari wewe, yari Satani yashaka duteranye hagati yanje na Fafa nawe mutoya wanjye. Satani niko akora, wabaye gusa igikoresho cya Satani. Ahubwo uba umukristo w'ukuri, uvugire Yesu, niwe uzorama. Ndakubabariye n'Imana mu ijuru ikubabariye, kandi nakubabariye kuva kera. By'ukuri urakoze. Umukristo w'ukuri niyigishwa imbabazi, azitanga batarazimusaba, bibaye ngombwa akanazisaba. Narakubabariye. N'ukuri urakoze cyane. Mama Elione, nuko rero bimeze, byamaze kuba kera, arafise inda. Twiyakire mu muryango, arafise inda. Mana yanje, aratumara amaje pe. Cyane, narumiwe mukobwa, narumiwe. Inda n'akabumbu. None Queen, tubikore kwiki? Dufate décision, dukora tumukoranye, dukora inama ya famille ya twebwe. Oya, Dacia ndamukeneye. Basha, umugabo azomutwara pe, baba twambitse ibara mu muryango. Tuzomubwira ko umukeneye. Ukumushorera ku mugabo wiwe. Wayimuteye. Yego, akamutwara. Jewe naco nakoze, yaramunyimye, yaranse kumumbwira. Ndavuga ati basi nimba watinye kumwandikira, muzana je ndamutelefone. Hama mama Elione, nukuri data yarambesheye, ibintu byose yakubwiye akunteranyijeko nta na kimwe cy'ukuri kirimo. Ahubwo ndagusabye imbabazi kubera ko ujya musi watashe ubabaye, umenye unambaze basi. Ariko ku byose yavuze nta kimwe cy'ukuri cyanje kirimo. Ibyo wumbwe byo ari byo, ari byiza. Erega je nk'umwana mukuru bampangayitse ku bwanyu. Shanga grande sœur mu muryango nyine urarusha umugaje, vraiment nukuri uranzi ko ivyo ntubirenzako. Hama kandi gushavura umukristo. Hama gushavura ntahure. Umwana muto yambwiye ikibazo afise, ntegerezwa gushavura. Kuko ibyo ndiko ndavuga ndashaka kubyumva, ikidatahuritse ni iki mwibyo? Behe, ndakubwiye gishobora gutera. Ushobora kuntera, ndavuga ibindi warabikoze. Nane guca twopima amaraso jene ico ukunda Je sinzi nkunda abahungu bigira injiji mugo, ivyo vyose urazi ko vyabaye. So ndakwaza ikintu kimwe, we tubikora wari vierge? None ntari vierge? Utwara inda bisaba vierge? Sikuba ko n'abandi woshobora kuba warabahaye. Ubwo twari kumwe, je nari kumwe nande? Sinari kumwe nawe wenyene. So je ndaza nkagenda hakaza abandi, ubu sibyo? Niko ubizi, niko uvyiyumvira. Siko ndabyumva, ariko ibintu abantu koga bumva. Urabihamya yuko ariko bimeze? Warigeze umufata? Je suis sûr ko ivyo, oh, je ndabizi. Okay, mbirizi, je ndaguteye ivyo sinzi niwe vonduruye wewe, kandi je ndazi ko je ndi navyo kandi je ndi si mumva rero kisa wewe guma ngaha, je ndagiye tuzoje uropfa ngaho. None je ndi umusazi? Niko ndakubwira yuko Oya, zo ntitumvikane imbere yanjye. Yumvira Ndabyumva. basi, tutumvikane, tukivugane. Oya, none ibyo ibintu ntumva. Twe two turabikora yari plaisir seulement, apana ngo tuze tukora ibintu ngo by'abana. Ah. None uburyo n'ubuti inyuma. Oya, ibyo ntibikunda, ibyo ntibikunda. Nawe murajyana. Urubanza ruriciye. C'est pas moi. Ah, si jewe biratahura ivyo bintu. Biraboneka. Nibiki? Ni umutonto ariko arashaka ngo tugurishe ngaha anya. Umwankira mushwana mushwana mushwana. None ariko aranyobrije ngo tugurishe twosha tuja ntegerezwa kubikaramwo chéri. Sinumvise muvugana ko ufise inda yiwe. Siri ya jewe. Wewe nyene. Mwari yanye kuvuga kuvuga ufise inda. Ndafise ni iwawe. Toka inda yiwanje. We chéri. We. Faut faire attention. Chéri, none harageze kunyakana kubera ufise amaraso y'iwawe chéri. Aha bunyene Chéri, kangende kangende kangende. Je ndafise ni iwawe. Toka. Uca turonka akabebe. Toka. Chéri, inama mvuye kuca wigumira chéri bakavuga neza. Twaje kwicara ngaha. Mugenda barindire nicaye aha. Reka tumurindire mama Lilione aze dutangire inama, ariko bari kuza tukajya mu nzu kumurindira nuguma hano hanze ngo ari no vumbi. Eka ye bana je nguma ngahanye mureke kungora ntimuze mubare ivyo mumbwira gusa. Urumva mukobwa, ubu uhitamo kimwe, uretse kutubwira se w'umwana uhitamo kugenda, kuko iryo ni ibara umuryango iwacu, iryo ni ibara wigeze ubibona, ntituzi niyo ico kinyenda cawe gikuye, nta n'isoni. Oya grande sœur. Oya kwira ntungire ivyo na kimwe ndakubwiye, sindakumva. Umva mama Lilione. Oya sindakumva. Oya ye mama Lilione. Nibo barire tumushyira hari mwene wacu. Sindakumva kwine, oya ibyo sindabitahura. Naraja kwambara. Iryo ni ibara mu muryango iwacu. Ndakubaza. Yego. Bibi yigeze avyarira iwabo. Oya. Mama yigeze avyarira iwabo. Oya. Kwa shangazi yigeze avyarira iwabo. Je mukuru wanyu. Nayigeze mvyarira iwacu. Oya. Kubera iki mutoya mu muryango acagira bino bintu nka bino oya. Nikurinda kwinginze mubabarire. None tuca tumutatu ni mwene wacu. Tujya kumwangaza ku gahinga. Bica bigenda gute? Mureka gume nga abyarire nga. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mu gitabo cy'imigani 11:19 havuga ngo ariko kwitonda k'umuntu kumutera guteba kuraka kandi icyubahiro ciwe nukwirengagiza cyacu muwego. Byirengagize nk'umukristo umubabarire abyare none turamushirahe. Ni mwene mama n'amaraso yacu mubabarire. Ntasi. Ibyo nibindaba. Ubwa mbere umwana yigeze ikirara atazi na se w'umwana wiwe. Ako nakamara. Biza miliyoni. Nakamara maza. Oya nutwagwe n'agashabu. Wambwiye ko kuri kwina cagiye. Sister, Mumbabarire, nariko ndamubeshera kugira ngume nigira amadiri wanje mboneka negarije muzima. Urateye isoni dati. Uzi kungene kwine namiyumviyemo nkagufata nk'amata, nkakumvira impuhwe, naho urikira watunaniye. Ndagufate gute? Umubeshi muzima, ndakwita iki wewe? Ndabuze n'izina ndakwita. Uzovye mwana ameze gute uri umubeshi guco? Sisa, nicyo gituma ndiko ndasaba imbabazi, mumbabarire. Ubu birateye isoni, wereka nisiga uragutwara gute n'ubera wisiga ibyo bintu bingura akajini. Nta n'isoni. Yakwiriza. Yakwiriza. Dati yahora Imana ni nziza, nta kidahari. Amasengesho bitaga imbabazi, je numva kwemera. Ntamuvugira kwine. Ndiko ndamuvugira. Ngira ngo batati. Yesu bamuzaniye umugore afashe asambana. Wereka nisiga. Nayo bishatsi byabo. Mama Eliyoni, Yesu bamuzaniye umugore yafashe asambana, yavuze tutarakora icyaha mubanzi gute. Mubabarire. Yego, naziwe. Muri dati ahubwo sha, humura, Imana ni dati. Ihoramire, humura. Ntabwo tukwirukana aho urava. Nkahurirayo n'abasenzi bazagapfuma banyitorera. Uno munsi iremeye abasenzi. Oya, mureke, mureke, humura, humura. Maze naguma niyumvagira nugata n'amajambo harije nokwigiye ngigumiriye mu majambo n'ubu bavuga ngo mukozi mwana harije nuko natinze nopfuma ngura nkamenaguriye muri Tanganyika nkigira kwiberayo kwa shetani bazi. Mu bana pe. Kunyiruka naciba noja. Kwa shetani nta byiza biriyo, ku Nuguma Mana. mugikura wibatije ko nari umwana rero ibazi nopfuma niyumukira mu rukoko mukarira nuko nanje. Oya, oya. Mubabarire, Yesu Mwana wa umugore mama. yafashe asambana yaramubabariye. Reka ibyo mwana wa mama, mbabarire. Uzi umwana nisigaye ndakwanga. Narakubabariye mwene wacu. Mbabarire bivuye ku mutima pe. Nisigaye ndakwanka, nzi kuri indyarya, nzi ko wibaruka mu by'Imana, none uri umukristo w'ukuri. Narakubariye kuva kera mwene wacu. Reka tumuhe n'imbabazi dati, tumureke agume ngaha abyarire ngaha mu mahoro, tumwarike. Vyiyumvire nk'umuvyeyi, gira imbabazi na Yesu yarazigize. Ahigwa abagira imbabazi ko aribo bazozigirirwa. Ko nawe urinze umubabarira, ugize umutima wo kumubabarira, reka tumubabarire. Tumureke. Gito gitabwa iwabo. Mbere wasanga na bya mukobwa arabavomera n'amazi, aragenda kugasuka gusoma, ugasanga aranakorofye no mwaho mu nzu n'amasahani arogeje. Umukobwa ntacyo, nta kibazo.